ay gumamela. Red gumamela. Ito din yung kanyang yan. Ito din yung ating Vietnam rose. Yan, iba-ibang kulay niyan. Yan din yung ating gumamela at ito din yung ating roses. So, yan. Ito yung bago. Yan. Variegated po yan. Ito din naman yung ating pink roses. Yan. Ating pink roses. Yung other. Ito din po yung napakalaki. Ito din po yung ating pink color ng ating